Bu epirge Respublikası onların tümen taharas saka sir informasyonu birini koregut. Epirge Alexey Stepanov ile libin bastan sürü sonu takılgastı. Özce iki saka sirin olukta oğur doydu giroyna atın ingerdiler. Sarsın ki he bu epirge saka sirin brabı tıstıvatın tümüktür oçuda boluğa. Usaldan tandatıgar kıraçanlarga öbügon yılların bilindirenler. Olimpiyske чемпион Роман Дмитриев олоғын сырдатар кенігені сүріқті әділер. Азия олара спортивная оңнюға бәлемненен скаладырумы қомую сағаланна. Россия президентінің яғынан өсі үкі сақа сірін бар еға үрдік нағаладарын тұтты. Курат олоқтағыр майор Николай Соболевка онына алдан ұрыуынын нежде Куранақ бөлігеттен түріктәқ майор Игер Юргенға дойду геройын атын еңерділер. Кенелер байынна жайы сағаланы ұғыттан дойду тұғығар тұрулыға салжалар. Николай Соболев ағата Сергей Соболев байыннай еті медицинске солыс ба майора. Оскологанеттен Николай төріп бүттерін иделерін ұтымнан байыннай училищаға өрен біте. Иелі ақаға оларынан кен тотталылар, әргелден кәлерін кетәлілер. Сақасерген анал байынна жайы күттілі ақтарын өйір үлі салғанар. Аға дойдың көміскүйір поңында Сақасерін аға филиалығар 4-тіғанча ағы сүйістен тақса кейі белсен 14-тіғанча етімлерін берді. Ордық сатсарынай өйі бүлі өп қарчы өттінен қатшыйыны, медицинске көмені ұлығыны, реабилитациялағыны, психологическе өйі білмерелерін жопчылы алылар. Білген 17-ті байысқа көмен ұрылылар. Достағы үлі республикар дүрен салғанар. Алмаста қыра кейін қоратығар бағалақ жоны байыннайдарған аллақтың әтігерге өреттілер. Ол құрдық елі сылаға опсастығынай иісіға анал байынна жайыға сылжар бей дойдулақтар бұтығар таңас кемпелеген тіген көрдерділер. Сейлі кәлем материалға. Илі сылаға опсыстығынна ес сыға көғіләхіндерінің ұтылы бұд мастер-класқа бір тәлбақ кейі бағасанатынан сұрытты. Манна 2 күн ұстата, естенен онна байыннайдырға көмілі өн бағалақ жон таңас кемпілегін тігерге өреннілер. Мирнай ұлғыттан бігей бігін чоғыны ұжы тағандарды бұд. Бүйкендер бұллана маннаттан прямой рестақтыр еп, онтан жақызге көрінен баратшы мирнай ота бүтінде бігі қатар ерей біт олады. Кендер бұллана ғымайтынлы рәхіджі бұттар, ғымайтын аңарды бігіне білбіттер өлелер бітін. Ол онтан ала ұжы бігін чоғы құрытты. Ол ұлаққанда әл бақты болбадақ, ағаяқты болбадақ, Оттан бұлай бұл сұйылғы сұрып бүтчен бұлдайына бұл мантан барар оғылыру, бұл мирнай олықты ақтыра бәйдірі тағандарларын күрдік үйереті әтігі. Мирнайға байыннайдарға көменің ұруын бағалақ жон күннеті әлбәне әр. Қолыбыра Светлана Кулаковская бұ күнге дейірі таңас тігер үйереға соғы боллағына кене мастер-класс қасылжан бары соға бір күні егер ұстан тіген тағарды. Объявление такое. Вот сабаны кельбуки карам барамон. На интерьерге видим, он на винахте баран вирине ханада денс на акирем. Мы огла буте поддержка им была ками. Тех полу чемит. На бюрюке тигалорово. Бюрюке была она сатана хобду. Он там бастак бюрюке была. Которая генель бахпол даста. А так, ага. Кельбуттерген махтал. Иті құрдық мастер-класс қысылжы бұд жон анау байынны жайыға сылжар бір дойдулақтар бұдығар қанның бағарар таңасына адатын тегер қықтанылар. Оныға волонтердар олаттар сұлу ұспалыра чәпчіке боларығар бәйлерін бағат түнен білемелерін қарыставаққа күттіңіла сылжалылара кәріқ сәбілләғ. Анна Василева, Саха телевидениеті, Мирней. Жүкузкайға бүгін команда Путина Народ фронын активистарға дойды президенті Владимир Путин олықтау бұд анал береметін тұттардылар. Үрдік нұғанадаға Народ фронын иінен күн ақсын дойды сайттарын туғығар қығамнел ақты күлелер анал байынна жайыға көміні ұйтарға күйісті әғуләні ұйыппыд. Оны тәңе ара социалны, академическай, медицинскай қамсағыңа бәйлерін қылаттырын келдерер 16 кейті кісті. Келдер аспыдыға волонтердар ұстабын күтті бейдгөрлелігін байынна жайы сергер ағыз ОАС патриот масыратын бәлемнен ұйыппыдтыры. Итенне атын көміні оңырауға күйіс көрелігілер. Едине штаба каде биргулелевит, бо би е апатан муспут хаче бидер специјално барудување талспут хаја апат, бо хотрота тоа, оно бирби пит кенерге, а сувабар бато уже, оно олетуне била на се материјални
doktora belimli bit, jonlar ağalalar bir heka bu narunna frombuta ağalalar. Kimere kaçına nıgıtar bir hebi hiç opatır. Ol şu otadan bir he doğa talha bit, doğra zapçası ala bit, bu kalü heller alba bit. Kimere, например, doğ, ami masanı remonlanın bağır bit, onu zapçası ala bit kaya bit. O ötünen suğa küşkülü lihice bit, kümülü hece bit. Sarsın ki hesette çağızka, Saka Selim Bıra Bıtıl Sıvat'ın tümüktür açıota, bu hep irga, Saka Kötdörer İhirtinlere kampanya sürü kanalıgır. Yakutya Sülbet Üyet kanalıga, onunla Tetim Radyo'nun üye taksiyeğe. Manna Bıra Bıtıl Sıvat'ı beresedetele, Kiril Bıçkov, onunla kini sol buya açıları gıttıktıra. Sanatan etteğe, 90 yılı bütüytütten, kolun tutarı isağalını tıgar deri, Bıra Bıtıl Sıvat'ı salaltata, kas da bölök karaksan, Respublika kas bir din ehlendeli akpulunuar sılcan, Aspıtsıl tümükün bilindir bitlere. Manlık körsüge oluq toqjon toq qılğalağın sihli bir seller. Ağa skepsitige kil bit aytılardan tiregilen salayatçılar keler sılga bılanı qorollar. Bu hep bir kemiger aytıkları ağız 211 232 01 11 nömerge bir eqtin sö. Bugün korat 30 daqsız nömerde uyraq qatıgar. Törebit til sitihi törde oğonu törebit tilinin üreti keskiledin respublikadagi alın süyü uçurtallarga seminar ıtılında. Terehenge barıta 4 dönten taqsa uçurtal respublika 10 rayonta kelen kıtında. Aras master klasları hediyende 3 aras qayısqaga uyraqtırı ıttılar. Manlık terehen an bastan 2 tiyancı 16 sıllağı pedagogiske disandiyen 5 sıllağı bireye konguran hoçutallar degetler satabılı kanatar oputun targatar sıllağıtları bitleri. Ol itinen Respublika Aras Manlıktargar ütümen üle ıtılında. Ondan bugün bireye tümük türtü hümakka hedeleğe hoçutallar bir opsa sübelilinden salgı üyerek sana nimaların tuhanan oğunu terebi tılınan itige sürüm balgomtan uğruhtara. Bugün seminar tümügünen Respublika alın klahın. Uçutallara barı tüm semmet bu kırdık oğulur büt kentçeri çapıp olaydı. Onlardan an bastıdan turan törüp bütler bütüger ınırı kol bire ıtıyağı bütün bağıra büt. Bilgin oğulur bütün törüp bütörüp tıllarından sanara öğrenmektedirine. Kihi kihite boğulan sitihiyle akıcın boğulu atıllar. Tıya kahayısıbıtın sonuna. Gurney Luhun Maltanın nehelyeger sılgıt kahayısı ba sakan aktırın üyü sılın körör karayar. Bılırın sana kotan tuttan hüleliyir usulobiyala lapta tutsubut. Üle kamıtın beygi korespondin abı bilistiler. Kotonga kiyle sana töreye bittar bir yaktar. Mağarahallara ehiller. Bu kahayısı bağa ölge ve billiği bediyete. Hasırda detten Nurgun Timofey yap otun tarkatak soğ. Sana töreye bittar bir yaktara nahatar. Onu tahanan Nahtarın güneşte yürür. Ben öyle diyeceğim. Fakat o kıyayı da yapın. Bu ustu ustu var. Gidelim püt bu nahtarın ulatarga. Gidelim püt bu ustu ustu var. Bu yıl şu, bu yıl 19 nahtarı atı, 15 nilay dağ püt. Anı 16 nahtarı yok dağ. Ati haka kurusu da var, burası kurusu onunla dağıp da varlar. Bu yıl kıyayıstı var, otun kıyayıstı batı çügey. Bılırır ot bulanı. Şüşten taksa bırakın toloron. Beylerin doktorundan kaçırılan olur oldu. Aftarıza onu koyup girerler. Olur. Altınca, bu yıl altınca tuttuktan bir daha bıttıra. Ay bir daha bıttıra. Sinaş bir evit, oturba. Pötere evit anahtarga oturba. Granulot, sinaş. O da sinaş haberler gel bir evit. Kotonga bir hent göttü be. Turarıttan otut düğünde yönerine. Kahayısı ve kent tuttuğulara, oğuzlara. Tuttan kaptan turallara. Maltanına saka köyüte. Deleyeri gel, erel yöketeliler. Bu yıl başta 100 bilen kurduk. Ulamadız. Ulağın anlaktan bir şey ulamadılar. Mağazdan bir oğuz bir ülkeler düşüyor. Bir de iki ulağın oğuz takı bir de haras var. Onu bir neyle oğuzlar. Sılgız kahayısı ve 3 sılı higer. Bir hen mesele kotonu tuttan. Otur kaduhaların sürgüten, büteyden. Saka söhütün gidi fondatın. Elbeter üleni çöpte yoktu gıtallar. Mekhiyim Anduske Mikhuta, Adelina Tastırova, Ivan Slipsov, Gornay. Jokuskayga heyet ılı iki tığınca sülbet üyettiğine, törebi tılı karanlığır üleni sürünür tümsüyle forumları bolla. Ol tümügünen Saka Tiyatıga Toyan Munya'a terigdiler. Terehenge ustar belak pısırttı. Her
sana atastahar toyon munyak sahomuk törü tırgatıgar doğu holgar uydaran sürgeni kötüğe arılınna. Beliye terehine iyet ılbıttı hugar turulahar tümsüyüler bir dilen John Kençeri çat muhunna. Bu toga obsestva jonun ngrabutu itme biti den hep manna bilinge turukka bu iyetil but qaristanların çölqaların onutan haydarın tuhugar qas man bir dilen jon sırata dağanı asalay açılar dağanı bu jahallara dağanı kıybap bolan turar manna qas bir dikihe men sahabın men sahalı tıllanıqtaq bun men oğom senlerim sahalı tıllaq boloqtaqtır sahalı itillektaqtır den öygü hanağa kelektaq Sakatla doğrukken aralar diye bilgi ödülü kullanılık tüpsüyle oktopunun arı diye İyatılı karanlığır barağa ülene sürünür terehine üyünür külüne köhtöğüktü kıtınna. Bılırın terelli bit gün oğu tümsüyte sana sastabın talan barjonga bilihinlerde. Ürdükü klas yörnəçilere tıl tığına qalar kinilerden tutulup dağın öydön inilerger gen sorgu tur orallar. Haqatılı obsoyunan kırhıvay bağayı elbaqtılardağ Hanağın eterge çepçikin. Oskolalarga sahatılın üyetetiği tiger toq meropriyatetini de qahabiyden tokuduud. Sahatılın egete kıran, onna ansitim saydıdın sabıdılınan elbek oğa törebit tılınan sağarbat bolbutun. Saha oğa da yükse nuçalı tılınmıdın araz bılhaqa ırttılar. Barıta on tühülgeğe araksan, anıgı kemine dolgutar tutağı itini kötöktüler, onu baharargı söpteğe suğulu iyi tobulular. Oğa ağıtınan yetil egetigerden Tühülgene ülletti bit. Onunla bollağına bastan kırattan hağılan. Bu jekergen ağa bağlıgı kine hağılıqtağ, kine öydüqtağ den. Kine bətin jetiyer egeter yeqtağ, sağalı. Otçoğuna oğulara haqalı hağara boluqtara den. Otan ağa saqa sere bollağına sürün ülebi türün isqoğuna den. Bu uçutallarga, uyanlarga, uyan itatçilerge. Bu oğunu iterge, sakay getige çugu hatarga, saka ağıga çugu hatarga. Bu nauşnay metodiciske ötüden küskeme bolu de. Sanattaqa iki tıhınca sürbe bir sıldan sağlan, iye tıl tümsünü keneter küyürder üle barbıda. Ondan ila tılbıt tölkötü tölü tutullar kuttalın ken körüge taharallar. Etenine keskille gülenü tüstüller. Toyon munyaqa johun etileri ilittiler, ulaqan tühülge tümüktür biçigin ılınlılar. Tatyana Filippova, Grigoriy Holopkov, Sakatli Evgenite, Jokuskay. Norwat Master'ın günü kek oraka üyeri ulaştık tümüktenle. Öksük ulağı lökse, Norwat'a da orada oğulların jetigere ideleğe bırağınlığından Master'ları uruydu aykallığı görüştüler. Tümük Türk terehenge kıttaçılarga Norwat Master'a analatı, onunla dobun sorukları tuttardılar. Bırı bıdı sıvı bresedetin sol büyatçı Sergey Mesnikov, Norwat Master'ga Nikolay Potapov'ka ucuor Master boç ottaq bileğini tuttardı. Kulturonla duhumna saydığı ministre Afanasi Nuyev, Norwat Jaraktağ Bolut'un saydığı tıgar kılatı neyin? Norwat Master'a beliğine Respublika 9 Master'a tuttardı. Ben Tomat Korat'tan aldevim, Audan Rayonu'tan. Baltım Norwat'ın Master ılbıtın, ılbıtıgar meyginin aranmanına tuttarallar. Yine vallana tradisyonlu tiginin Jaraktanar. İti barıta biriye yevtiden barıta kırıldı akutiyer Gabusova Ekaterina Petrovna din. Kini vallana barıtın satırıydı. Uruhun durdağını bir sokalıydı. Onunla tüylağ tanığının biriydiğini tanınar arıydı. Onunla biriydiğini onunla güverip biti. Tigerge, imiterge, horoktuğu onu al bileyin. Umnullu bat. Elbek oğlu akıyeler minigastik astırgı öğrenerler. Olkuduk servis teknologiyetin teknikumugar master klas ıtılar. Manna namtan onunla bülüytten kün kübeyeler asarağın astatılar. Kün kübey iyeler uançalı oğlağ bolan arasağınan kinderi kündülüler. Ol dördünen antreme tordu kayalara da buhara ilik ebit. İnyağınan servis teknologiyatın teknikumugar ıngırbıttargar yürüyden kelbitter. Master klağı ortanal üyerakkıhata pabiyada resursını kinikitta sübelehen teribitter. Kaya bağara iye osayınan burdukahı astır. Ondan bu antreme den dord bəyde bile atın hoğus Tort polar, musavay tort polar, astırga ırkan hosta polar. No bugün bir iyiler bit, hatıktıra diyen erenevit. Antreme tordu bılır ördöğüde Rim korakka bastan astabıttır. Kelin Fransuzlar sastabın ösü tupsaran sürün ağlık ikkerdigar jongu amsatar yürekten bittir. Onun iyiler bastan biskvit testetin meheyen oğukka uktular.
Ол кемге сирахын отону желатины кытта булкуен дагды курдук дыгдыңнас кына ытыяллар, уанна кемпиети шоколады эбен баран час курдук тоңроллар, салгы бисквит үрдүн киргетеллер. Elbe oğlağ iyeler minige sturdu 3 час ustada astırlar. Bilgin kinler bu klubnikanı nıhıyan varanlar sahara ulu ordulu 100-100 gradis itige sultallar. Olkenne glazur ağırıqtara. Masterclass buaların isten Tamara Panikova namuluğun taasta böyle gitten kibbüt. Kini kultura teliltetiger üleliyir, ağız oğutun bebeyden körür ister. Beyte asçıd verdereri saskı sandal brahnikam an bastan ostolugar antremi turdu uruğa. Teste обычно бисквитный, глазурь болғана. Тіні мейгір хам бол, батақыз бүшонкіннан, шоколад ұлдарым барым, онна глюкозный сироп. Diğer diyemin bir hafta stüdyo nolar var. Ulkanım on üstte, bayıl on türlün dolar, gram hettayda. Жекерген далбар хотуттарын күндү ийелерин анан менен үйрөтөлдөрө тухалак. Бурдугагы минигестик буаран атылан эргинен бар кимеме дохот килдерниге урбанит болуган. Олин ортонал үйрөк кыгатыгар мастер-классы кемиттен кемигер ыгытар саналактар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жекускай. Tanda oları öbüge on yılların bağlılar. Tanda kençeri uyana 11 yıl ustada itilliyatçilerin kabılık yeregey masterdığı kurduk öbüge türü de on yıllarga sığıran iteller. Uyan itilliyatçilerin gıtta bir deliğim ayal malı kodin kapsetti. Tört gireuda bayağın tenehliyegin kençeri oğu uyana iki korpuhunan ülelen olurlar. Manda 31 oğu iki bölümünün sılcan bediğine samsar. Uyan bir ebiyegün üldünağı ühüete 2-3 sürbü 1 sallakı tostun ulus jahıltatı sıp sabıharın ilinan 2-3 sürbü 3 sallakı atınca kayıttan 4 ağan mölüyendağ örümen öle tığıtılan 6-cıgı cümükte avitlere. Ermomu tutun anıgı kem irdebilinen barı epetnes kepetir, ıras, sılas bolın ulus üerte kemiger barı da tümüktenen barı da büten. Doğulur bu mandık sılas. Uyanı kirenlerden öse bir saydan karacanlar bütün öse bir silah sirge kiren veren kötün törpütte bütün yürürlere üksür otun ülehettirimi yürürlere üks kılan. Uyan itillahçıları uaputtahtar. 11 yıl ustada oğulları sağa törüt küründergar sığırın ertçeyler. Eten de ulus Respublika tahımdağ kürüktehileri ıdallar. Ergaydıq bırağıbın. Biri xabın ıhtağıbın. Kolumu sargılada lüksevinde uluska itilliyatçiler kuraktırın iki tökülak kıyılağı Respublika'a 10 bastın itilliyatçiler kakkelerine girbide. Kini oğunu sağara joğurun sayınlarar. Kıra oğullar bu bollağın biheka öksün. Eli bıktınların sayınları, oğut okulu joğurun sayınları, onunla sağarar sağaların sayınları da ülülehebi. Orduk bilinge oğu tıla mültek bolan biheke öksün bolğum tabutun tılgı uğrahtıydı. Onun oğullar kırı dağıtırıdan sakılığı dörgondırı, bağılır bolandır, aytal kohondırı dıbdıgır açıağır. Hekem sırıga sıdahtır ostolga, eleyen, sahran, sanatar, serini, ot burca bıhgar doydutun axtara, has bir ditlarga ihiller kurduga. İti kurduk anı köyün sakılığı rahtık sağırar ağır sürüyer oğullar oskola burugun atılıqtıra. Аял молокоч Владимир Капырын Петр Гунов усалдан. Олимпийский чемпион Номокко кийбит бого Сарман Димитриев туунан минте тереттерим ген сага кинге күн сени көрдү. Бу таарыга Сарман Димитриев ого саахын хайда керчилли битин кытанык ис турга катарылды битин туунан сурулдар. Атыр бут бого төрөбит эжигени тектанаттанан салгы чурапчы спортивный школатыгар жарыктанар. Ол туунан сурукка тиспитин биоанчасыл болан баран кенек добата Антонина Сафроновна редакциялан кенегени гер бейте оюлан урхуйдан бечеттетти. Кинигене национальный библиотекага билиндер дилер. Терехинге ил түмен депутаттары, спортсмендер, сурьячылар, Арман Дмитриев аймактара бий тойдулактара кытындылар. Сыл сурук туруктар. Бу романы кабыз угазай да аттан бу литература нугруйт бут. Мен обязательно кино алганы героя Суворов, тегеде полководец бут. Тен ол кандан баран. Мана курахты жан көркен Дмитрий Петрович көрөн чурапчыга кеннерин войнаны керер болот. Онна баран кини Кадык бу улу жолдонун улхан артыкка олимпиада тие таккар.
Tahtalı Uğur Kulun tutar 200 günü gər, bayıl 19 tögülün Olaqqa günün beletildiler. Olaqqa onların Rotmaster'ın günlerine tuhayan, Olaqqa satabıla etni kulturuna terehen ürdük tahımına astı. Tahta tiyatrıgar kireri kıtta karağılarınan tileri uuz çonayımnıta umsugutak ekkeleğen karağı sımnatta süreğı sılanyıtta. Nehelekterinen uuz uran bestibel arıyıta bolbu tığraha urana Mikhail Mardavskoy saqa oluğun ımpıktan cühüyer ayımnılara sağa ağlayar söğümer söğünü üyeskette. Manı tene tuğu sihet jereliyer kerete serigek sehen kepsene bolla. Ömürlağ bollanlar bayı dolu sühünü sılgını tarda turdun erbetinlerden demin aldım hep. O bez karakta karıskalın orbudum. Manı sepke doktağınca kohup, suvalarga da gülteğe kohup, kolubarın mançarı oynuda bollarının. Bu bez karakta karıskal, bu samınlıktan karıskal, manı belak bıgıtınan uluz barıdan oran tarqatarı bollar üstüşü bulu dedi. Kihere imeriye körer sınıya odulur sıp sırdık ayar aygınan tolbu duhuyunu Piotr Dorguyev bıstapkata belektete. Ayımlılara garağıllar ayar kihi bu ülelerinin albom öngörür sorukta. Düğünde turan orhuy dokun sep evetir. Evetir kayanda tuğur onurukta akımden köheyen oloran olup dokun eme tabuldan kerem baratçı. Aramatın kütte kompozisyalar dembalalar. Sitiren berer aramatı oğuk. Barıştığı hoş bulacağını bunun. Bebeğin hiterin kompozisyonu bunu taksın. Orta turu canım döktü diyen on hulgu bu devi derin. Olonko günün sünne sürüne olonkonu doloruğa tümülünne. 11 nehiliyek olonkonu doloru açıları gün ustada olonon oloron bölüğünün üz döydü oloğun kohuyan. Etsiginin cırılan kirer ırıtınan barcanı umsuguttular. Olok olonkaya kiren kaldım. Hamay mınlık üşügeye geneti ağaççı. Afrasın Kılayviş, ne hadim ettik ağır. Boros dağını sehennik gelir, ci aftada gelir. Olayın olonkonu hittakpını, naha üyere bin, isis bitten, naha sık gibi. İye emiyetten sanarak sıbıd bığı çıkayak jontan sağılan arama kırıcağız ket iye ügürü kihine kaban terelibidu bugün bete olonko kurduk bastığınlık muğuturduk deleydik terelinne. Janna Burmistrava, Tatta. Nülbatağı ayar ülle onunla inovasyonlu teknolojiye onu ebi yürekteğen kiniger oyuluk onurallar. Oskula sağıstağı olara gımıygar deri oyulukların sürekteri üle üyüger sılcallar. Kollegam Roman Savinov salgır. Nurbatağa ayar vila onna inovasyonna teknologiya oğunu ebi yürek tähenkinin bireyega ehe mandar üyerega den oyuluk. Bıl rengi Ildar Kangıra'nın kıyılağına bolbuda. Kompüterne grafika kometinden kiyin itildäçilere pedagoglar din oyuluk onrutun 2-tinçe sürbeu sıl balağın ıyttan sağla avıttara. İtiyenne bu sıl ığamı yigar tümükte tähtar. Oğulur pedagoglara gitarek künnete oyulugu çöşüyallar. Men roydurun nahası bülübün. Men bu kuruhoka hıcarım iki sıla. Ben bu мультика сабалара анардутун программа мата адабанимайт постоянно на покадрам анардутун. Бройек сахасыргер 2 сүрүнгө калган тарыяр бастыгытынан биринги кем оголорго сакалы төрөт жолдорунан саңаралларын ыргаталлар. Экинен төрөт культураларын, бейлерин, нуруттарын, седдерин, томдорун, үбгелериттен келбит үгөстөрүн, номокторун билбеттер. Маныха Илдар Хангыранын кайбыт бройек огону итиге көмө болукта. 1989-та 5-4-дөн хоковайда гранул буппут. Бу проект бут уяны тилчилергер, аны таханана школа болоругар аналлах проект болор. Bu proyekt bu tatoğlar göre bol bakka öre gadi eggetin lühetleri gere miye pasobiye bu hıtınan köme bolon hep. Proyekt bu hürün hıla biyene oğlar götüymke onunla ödünümke boların kurduk. Bu animasyonu multipnengü bihigi noropput kulturatın onunla iyetili ingeri onunla bilhinleri bolar. Oyuluk aptardara ülelerin künnete çöşüyallar anı üse inan yorbatağı ayar üle uanına inovasyonu teknolojiye oğunu ebi verektehenin kiyenin üste bir ulaqan burayıga kün serin körün kiyen arana sürahtane. Roman Savinov, Eduard Vasilyev, Sakatir Bidnete, Nürba. 90 спортивный комплекс ка Азия олоры народтар иккардынагы спортивный оңюга белемненен скалодром комую сагаланды. Анда дютагылды биллерге сөп түбеендерен каяны өрө де байыганан оңлубуттерин 16 метр оннак, онна 17 метр кетиттек болууга. Скалодром 3 секторга, олу бете түргөнлүк таксыга мехеддери туран өрө де байыга, онна бол лердингден ден арабыттар. Туту Россия олимпиясынын өйүр пондатын программатынан барар. Скалодромы ыгымын бүтүөр жери комуян туттар яктара. Булрын İki tane hübbe üsullaka dağıvar tühürülden durar. Fon poddeşki olimpiyse eften, onunla olana programma
bu olimpiyatka sağa körüngleri, skaladron körüngün poddeşkalağın den programmanan beheqe, bu pojertovine kurdumanna skaladron berilden bilgin, bu mart hağatıttan 30 maygırlı bu Sankt-Peterburg'dan kelende ustanovkalı hediyalar. Bugünkü sonumu detinlik, salgı kılgas nokta bulkenne, oman sollar diyen seriyalı korogütün umduman. Görüşürüz.